Bade Furqan. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان. Ar ó thaimoré yad goró, zeéñtte Musa alaihissalamoré kitab ar Furqan diyí. Kitab adde Furqan ek hotá. Tóile Furqan mani hók adde batelor mazé forók goróiya. Zeéndilla Kuran Córiforé Furqan hoó giyé, hók adde batelor mazé forók gorí de dé tolla. Gumrai adde hedayotor mazé forók goré dé tolla. Ziyán sisoré forók gorí doinna Furqan mani. Éilla Tourate yó íin goijjíl dé ódode. Gai goru fuza golot, Allar ebadot gorá hók. Én hoi forók gorí dil. Étolla Touratoré kitab adde Furqan duniyan hoó za. Accá, Hozrot Ibne Kasir rahmatullah alaihir tofsiror mazé Furqan mani mujezat, én hoó giyé. Zeén Musa alaihissalamoré mujeza diya giyé, ziín oinno maincé gorí no fare, nobiye goré, nobuwotor uore maincóttu biccác laibolla. Mane, Allar hókume goré dé eriya. Toi Musa alaihissalamor laçí loi bari mari fattórottú faní neelar, monna soluwa utarer Allah, hána ariya. Ar baade baháre Kulzum lal fanir doriyar mazé ki gorér? Lal fanir doriyar rasta gorí der. Aró muktalif kisimor tái tái miyula aiyóre sába gorí der. Ín beggín Furqan, mujeza. Accá, لعلكم تهتدون, taáke tuáñra hedayot ola boni faro fán, tuáñra hedayotor lot fo fán. Accá. Tóile manúic ókkole hedayotor lot faibolla Allah pake kitab Furqan thaime thaime nazel gorát aiccíl, zeén Tourat, Zobur, Injil, Kuran, Furqan. Tourat Ibrani bácar mazé Musa alaihissalamor uore nazel óiye. Ene Tourat Ibrani bácar mazé, fuain ínoré dhowa, Musa alaihissalamor uore nazel óiye. Endilla e nokcá yían de asé, endillattu buzí loiya. Ibá ta no, ibá aina no? Ibá aina. Ibá mim. Tóile Tourat, Tourat. Tattú murad Tourat. Ainottú murad Ibrani. Ene? Mimottú murad Musa alaihissalam. Dile. Ene? Endilla Zobur, Zoburoré endilla gorí buzó, zal ya dal. Ne? Zaidor zattú murad Zobur. Yattú murad Yunani. Ibá uggwá báca. Dalottú murad Daud alaihissalam. Yá hoó giyói kitab? Duwá giyói no? Tóile ar uggwá óilde, endilla buzó. Alif, sin. Alifottú murad Injil. Injil. Ene? Sinottú murad Suriyani. Suriyani. Báca. Ene? Tóile ainottú murad Isa alaihissalam. Isa alaihissalam. Accá. Ehón ki baki asé? Kuran. Kuran. Furqan eriya. Mane, tóile Furqan ibá Kuran Córif eriya. Kuran Córif Arobi bácar mazé Muhammad sallallahu alaihi wasallamor uore nazel óiye. Tóile iín bekkún Allah pake thaime thaime wokto hísabe nazel goijjé dé kiyólla hoilé manúic ókkolóre gumrair andárottú hedayotor rucnir mazé, foórot mazé aníbolla. Kitabor sáñte sáñte nobi ólore hodin mujezat hoiyóre sis diya za. Mujezat, eén sis ókkol, eén ham ókkol, Ziín goitté oinno manúic ajes ói zagói, oinno maincé gorí nofaré. Cúdu nobiye gorí fare. Tóile elóm sára manúicor nozoror mazé mujezaré ítarattú giyar dhoil lage, jadur dhoil lage, jadu. Elóm sára maincóttu. Mane, zeén niki burhaza faiya duwá maiyafua, uggúa taloto boin, uggúa cúddor boin. Hone hon dizainor burha gaat diyé duróttu ónnafar. Bela tahakik dunú zonoré mockari gorí diyé, mockari bec goijjé dé íba cúddor boin. Tuñí añár fúañti zaiba goi né, añáre biya goríba né, I love you, eén teén bec hoói félai dé íba nizor cúddor boin. Toi íte laelmir mazé jahel dé tolla age cek nógoré. Mane, talto boin bóli tháriyoré cúddor boin lari félaiyé duwá. Toi nizor jahiliyot zodi bari zagói, cúddor boinoré talto boin bóli thári I love you hoói féle. Tóile jahel ókkolé mujezaré jadu bóli tháriyoré honótte nobiré jadugor hoói féle. Hálake jadu adde mujezar mazé bicí forók. Jadu hoódde nozoror dúka, mujeza mani Allar diya dolil, ziín gumrá manúic ókkolóre hédayetor torof aníbolla Allaye dolilor touror uore nobi ókkolóre diyé. Tóile iín beggínor moksód kitab nazel gorá, alok alok bácar mazé nazel gorá, ze koum gumrá, e koumor báca zanoiya, buzóiya, e koumor bútottu nobi nazel, nobi mobus gorá, e bácar mazé abbar kitab nazel gorá, iín bekkín manúic ókkolór uore ehsán, لعلكم تهتدون, taáke tuáñra ki gorí faro fán? Hédayot yafta boni faro fán. Allar moksód cúdu manúic ókkolóre gumráir añdárottú niyalai, mane hédayotor foórot mazé anon, jahannamor azabottú bason, jonnotor nazo nemotor mustahek banon. Allah, Allah hísafe nizor Rahman Rohimor sifotoré zahér gorí, bonda ókkol komzur hísafe Allah meherbani goríbolla saá diya. Cúdu Allar moksód yían. Ín Boni Israiloreyó saiyé, duniyair oinno manúic ókkoloreyó Allah saát asé.